Ni tariki 15 mweri jwa 6 mwakani jwa 2024, na ingukugwata ugeni kiri nteto cietu cia ruthaa 7. Mbita Maureen Kinya. Tukiambiriria nteto iji, Rais wa nthiguru ya Kenya niwe William Samoei Ruto neethiritwe akiriunga nthigurune ya Italy kiri kigomano kia G7, kiria kithairwa mono mono kigitegerera utongereria. Kagitene o kau akiaria neethiritwe akiuga mogaruruku mwanya mwanya jaria jakethirwa jakithithirwa kiri utongereria bwa nthiguru cia Afrika ni untu buria bukethirwa bugiukiriria uchumi, ngwataniro na kinya thiri. Yes. Yes. In fact, the field where you came is preserved. It's still there. Sono contento di rivederla. I'm very happy to see you again. Yes. Holy Father, I want to say Nabo arwiri ba tene ba kurumira thiri bario abitha ba KDF ba tene ni bethiritwe bakiromba mbunge nene gutejaniria witikaniria bwa Kenya gatigati ka British Army, bakiuga abitha bao ibethiritwe bakiaga nthoni amwe na kinya kuuna mawatho kathumba. Bethiritwe bakibaringithania abitha baba na unkumania, utumiri bubui bwa mainya jao, amwe na kinya makarika ja kwinyangia ekuru na kinya aari, bakiromba nandi abitha baba kwithirwa bakijukirwa itagaria ria kiwatho. So, I mean, when you mentioned that, those are very important issues. And then water, again, has become an issue. They said that because of the training, and when it rains, so a lot of left ammunition is washed into the rivers, and it has very serious chemicals. So most old men that we interviewed, actually, when they hold the microphone, are shaking. So that information that you've given and the training and how it shall be done in Kenya, and even the reference to what has happened even in World War, to what we are currently doing is extremely important. From your perspective as a retired military officer, is there anything we will lose if we suspend this military cooperation with the British? Is there anything from your long-serving military work? Are we going to lose anything if we suspend this cooperation with the British troops? Other than reviewing the agreement, we need to also look at how we fit in within the Victim Protection Act. And I speak much more so in relation to women and children, because a lot of the cases that we are dealing with then had to do with even cases of rape. There were many children who were born out of unions that were not voluntary. And I think as a country, it's an embarrassment to us to be living like we are colonized many years after independence. They have been active. There's something positive about them. Because there have been a number of dispensaries. You can find them on the ground because they must still be there. And schools, nursery schools and so forth. And constructed some bridges also free. So that is reciprocal. So it's not really losing those things, but to show the seriousness Kenya has as an independent country. You don't entertain a friend because ameletewa sukari, majani, kitu kama hiyo, alafu ana cause more damage in your mouth. So we have nothing to lose and we have nothing to gain, but we can suspend while discussions are going on. Has any British officer who is commissioned from the rank of second lieutenant to the highest rank, has any of them ever been held responsible for the actions of their troops? That is an area, honorable members, you should look into. You must bear responsibility for any acts or misconduct of your troops. Defense Cooperation Agreement between Kenya and Britain to be reviewed. with a view to addressing areas related to complaints against British soldiers. Nawe munini wa rais Rigathi Gachagua niaugite kuri na ubatu bwa thiri kwithirwa ikirumirwa nthigurune ya Kenya, na kinya kuromba atongereria baria bathuritwe na kura kwithirwa bagicwaa ntaira cia mathina jaria aringi kura bagukurukira nikenda gutigirira Kenya nigwita na mbere na gukura. Ningetaka kuuliza viongozi yote ya Kenya, tuache kutukana wananchi. Tuache kukula, tumeshiba, tunaanza kuwatapikia. Tuache tukikula kufungua tumbo. Wewe kama umekula vizuri, ni sawa. Wale bado kula, waachie heshima yao. Hata kama hawana chochote ya kukula, heshima tu. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema, ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Mimi naongea kwa niaba. Mimi naongeaga kwa niaba. Na ukisikia nimechukua msimamo fulani, iko watu wengi sana nyuma yangu wananiambia msimamo ni huo. Atongereria ba gikundi kia etithia ba bikibiki nteere cia Igembe Central muthenya jwa ntuku ya igoro ni barethiritwe bakithithia mucemanio nikenda kwaririria mantu jegie ukamati bubu. Aria nkuruki barombetwe bagetikiria kwithirwa bagitithia na mbere biashara iria itiagirite ta gukamata into bia wamba. Atongeria ba etithia ba bikibiki ba gicigo kia ubunge kia Igembe Central ni baikite mucemanio nteere cia KK. Mworoto jwa mucemanio uyu juri kwariria mathina jaria bakulukira biasharene iji. Ni aria bagwatanirite na mubunge wa gicigo kii Dan Kili wa Karitho, anene ba ukaria ario munini wa OCS wa Kangeta Kana Baruchi na munini wa base commander wa Maua Evans Mwaviswa. Patrick Gitonga ni mutongeria wa etithia ba bodaboda gicione kii. Kila mwana bodaboda ajiunge na chama cha bodaboda, sababu tutaanza kuchukua hatua kwa wale ambao hawako kwa chama. Akiaria OCS Baruchi nauritie etithia baba bodaboda kureka utumika buthuku kiri biashara iria itiagirite. Mlikuwa na tabia ya kutoa, mheshimiwa, wakati mlipigia simu kuhusu ile mambo tulishika bodaboda. Ikifika saa 1 jioni, bodaboda zote, chairman, bodaboda zote wanatoanga number plates. Usiseme. Na kudanganya, sio ndio chairman hapo? Zote wanatoa number plate. Kwa sababu ya nini? Illegal business. Ukisikia bangi zinasafirishwa, ni bodaboda inatumika. Ukisikia ANC hizi watu wa kutoka sijui sehemu zingine za hizi kaunti zingine, bodaboda ndio wanatumika. Zingine zinakuja haina number plate, inasimama kwa barabara kumonitor tu movement ya maaskari. Huwa mnatumwa na watu mwende mwangalie kama gari za polisi ama kama OCS wako ametoka ama kama OCPD ametoka. Kwa sababu ya nini? Za hizi illegal businesses tunatumika. Ni ara nawe Mwaviswa abauritie kuthiatira mawatho yonthe ya barabara kenda uciebania na mitino ya barabara iria ingite muno. Ile shida tuko nayo kubwa, accident zimekuwa mingi sana. Na it is only in Igembe Central, not Igembe Central, Igembe yote ndio nimeona pikipiki zinagongana tatu na watu watatu wote wamekufa. Tangu niandikwe hii kazi sijaiona. Watu wengi hapa wenye mnapeleka pikipiki, mnapeleka pikipiki lakini hamjaenda driving school. Mnawachia pikipiki watoto, sana sana weekends. Weekends pikipiki ukikuja Maua town, zinapelekwa na watoto wadogo. Watu wanafanya accident, unagonga mtu, unamwacha kwa barabara na unatorosha pikipiki. Sisi tunakuja tunaokota mtu amevunjika vunjika, pikipiki hakuna. Na wenye wanavunjwa vunjwa mjue ni marelatives wenu. Na aikari ya njira imwe ya ukiria biashara baa, mubunge Kili naugite kiri budget ya mwaka juju wa kithirikari, atenga mbeca milioni 1 iria ciatumika kuromera license yo. Mwaka huu, this financial year, I'm setting aside 1 million. Na hiyo 1 million, itaita purely ki driving license. Nkuruki ni wite kiri barabara ira itarikia kuthondekwa iri mutaratarene na ti bwega kwithirwa bakibwithia maandamano, indi njira imbea ni ya kwaraniria na kwatanira nikenda ucwera ntaira untu buu. Nimeanza kazi 2023 ya kujenga barabara. Na nimetain barabara zetu nyingi, nyingi. Zile nimemaintain na nyinyi mnazijua. Unajua kuna barabara yetu ya ina challenge mno ya Athuri. Ni kuya oro ndio kinya mbeca ciombe kwithia. Ndaromba mbeca about 3.5 kwa road levy. Ndienda ni maintain kiasi kwa kwithia. My first year. Thaa ii ingi ndandombete mbia cia kera ciombe maintain. Twekera karabati imwe, mwa watu mara imwe karabati 14. Mwaka jana tuliweka karabati nne. Yeche ku maintain mwaka jana. Mwaka yu karabati 14. Na the contractor we are in coalition. Mwanka thaa ii twindwene nwe. Nontu abwithirie, tiko ndatajite abwithie. Uni mbere wa watu wabwithirie nusu. Lakini kabutho ura kwende mwithua. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma KK Igembe Central, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua. Ita na mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma ya kagiita gati kuraja nacio nkuruki. Aana baku nibo uturo bwa ruuju. Ritana mwana waku wega bwa gwikaga muthitho ari o munini, kenda ombaga kubangira ruuju rwawe na Solution Sacco Hippo Junior Account. Baritane ati uchumuni yonthe ni ya gitumi, na gwikaga muthitho rionthe ni bubwega niuntu bwa matuku ja nyumene. Muthitho jukabatetheria gukura. Ni twitikairie free internal standing order, na nkuruki turi na fund ya twana na jangi jamaingi. Rugura Hippo Junior Account kiri rwang'i rwetu ruria ruri akui nagwe, na wigwatire Hippo Junior Piggy Bank utheri kenda kuthongomia wiki bwa muthitho. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0728 787 972, kana uriungire mutandao jwetu www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Nutwire ukithangikagwa ni mirimo mwanya mwanya, nandi ugakua nkoro kairi. Mukeo Nutritional Herbal Clinic, turi aja nontu bwaku. Tutiritaga murimo jwa cukari na mieri 3, high blood pressure na mieri 3, arthritis na mieri 3, low libido na ntuku 3 na thina iu ikathira buru, ironda bia kiu, allergy cia mithemba yonthe, thina ya mugongo, kwaga mwana kiri antu aka na arume, na mirimo ingi kathumba. Aja Meru, obisi cietu iri Kalcare akui na nduka inene ya Magunas iria yari Uchumi, na turuguraga kwambiria thaa 2 cia rukiri mwanka thaa 11 cia ugoro. Maua, turi Samak Lodge, nyuma ya Ken Silver, na no uturiungire ntuku cionthe cia Jumatatu, na obisi cietu iruguraga kwambiria thaa 2 cia rukiri mwanka thaa 11 cia ugoro. Nkuruki, gwatanira na ndagitari umunene mutaaramu J Mburu ntuku cionthe cia Jumaine, kwambiriria thaa 2 na ndaika 50, aja kwa Weru TV. Kumenya mantu nkuruki, araniria na ndagitari umunene mutaaramu J Mburu gukurukira 0721 640 369, 0721 640 369. Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Tunatibu, Mungu anaponya. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kidi Channel. Oh man, this is gonna be awesome! Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa football. A goal to send a message! Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to Download StarTimes On app kwa burudani kemkem wakati wowote, popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Wapenzi wa kipindi cha Neno la Neema na watazamaji wa Weru TV, ungana naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la CFF mjini Kiambu katika Weru TV akikuletea Neno la Neema litakalohuisha maisha yako. Hakuna kurudi nyuma, utafurahia kazi ya mikono yako. Na wewe ambao umezungushwa kotini kwa miaka, Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Wewe pia ambao umenyang'anywa vitu zako, umenyang'anywa shamba, umenyang'anywa gari, Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Neno la Neema kitakujia siku ya Jumapili kuanzia saa 2 hadi saa 3 asubuhi. Nukubanga gwita kwongera kithomo giaku nthigurune ya USA kana Canada? Ithirwe iri undergraduate, accelerated nursing, masters, PhD kana kurutana America, Africa Airlift Initiative ibakumbithia gukinyania untu bubu. Ni twejanaga visa coaching, career guidance na motungata jangi ja gitumi. Turingire thimu gukurukira 0719 857 754 kana 0799 047 279. Riungira obici yetu iria iri Nairobi, Muthaiga Square, ntagaro ya Muthaiga Police Station, first floor, obici namba 7, kana obici ya Nkubu GM Plaza, second floor, obici namba 3, ntagaro ya Nkubu Police Station. Africa Airlift Initiative, success beyond borders. This is GOtv, and right here is where you can catch the brilliance of Mbappe, the scoring power of Kane, Ronaldo's, and all of the greats fighting for the glory to be crowned the kings of Europe. Don't miss the unbeatable action of all 51 games of Europe's biggest football event, live on SuperSport, on GOtv and GOtv Stream. The Euro 2024 live. That's GOtv for you. Love it. Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia rutha 7, ngicokera nacio nkuruki agwati mbaru ba ngavana wa Isiolo niwe Abdi Guyo, baria ni ba rurijo rwa Gikuu, ibateterete ngavana uju na kuregana na mateta jaria Seneta Thulo ethiritwe agiukia, aria baugite bo kiria bakwenda kagitene gaka ni witi na mbere na ti siasa cia mwaka jwa 2027. Mwanasiasa na pia ni mwanaharakati, na sentiments zangu katika sarakato hii yote ni kwamba katika yote ambayo yamekuwa yakiongewa, ukisikiza zile clip zote zilikuwa, Gavana Guyo aliomba msamaha. Na hiyo clip iko, sijui kwa nini media hawajakuwa wakiipeperusha, because hii mambo yote it was thrown out of proportion. Katiba huwa inalinda kila mtu. Hakuna mahali gender based violence huwa inaangalia tu mwanamke peke yake. Gender based violence huwa inaangalia pia mwanamume pia. Wakati Gavana Guyo amekuwa akitupiwa maneno, akiambiwa mambo na akitukanwa hadharani, hakuna watu ambao walijitokeza kusimama na yeye. Lakini wakati ameteleza, akaongea neno na akaomba msamaha, watu wameinuka na wakakuwa juu yake. Mbona hatukusikiza hata hiyo msamaha ambayo aliomba? Kwa sababu mtu akiomba msamaha, anafaa kusamehewa. Hakuna yule ambaye ako safi mbele ya anybody. Hizo kaunti hatujaona seneta yoyote akiwa na machungu na gavana wake kama vile tunaona seneta wetu akifanya hapa hivi Isiolo. Juzi tumeona anawabembeleza, anawasihi mkuje Isiolo ili muweze kufanya kenye yeye anataka. Tafadhali ninawaomba honorable senators, tunajua kuna magavana wengi mmewa-summon mara hata 20 na hata hawajaappear, lakini hakuna yule tumesikia Kenya mzima mkisema ashikwe. Sisi tunadai maendeleo, hakuna kitu ingine sisi tunadai, na tunaomba seneta apatie gavana wetu nafasi. Gavana Kuti alipitia changamoto kama hii hii tu, akienda kila mahali alikuwa anapatana na barua, anapatana na seneta, anapatana sijui na nini. Hakuna maendeleo tuliweza kupata. Wakati huu sisi tunadai maendeleo. So Senator Dulo apunguze mwendo, atupatie gavana nafasi atuweze kutupatia maendeleo. Hakuna kitu ingine sisi tunadai. Na hii maneno ya senator kuwa kila wakati ana witch hunt governor, mpaka anaenda kutafuta sympathy huko juu. Hata hao wenye wanaandika barua wajue kwamba governor hawezi kuwa anaongea hivyo kama hajaumwa. Sisi husema nyoka hukuuma wakati umeichokoza. Hapa pia yeye si msafi kama pamba, hata yeye amekosea. Hata yeye aombe msamaha Gavana Guyo, na Gavana Guyo yeye alishaomba msamaha, wasameheane tuende mbele. Tunaona kwamba mwelekeo ambaye Isiolo imechukua sio mwelekeo mzuri. Kulikuwa na maandamano jana, kulikuwa maandamano siku ingine, na hii maandamano yote haitufurahishi. Tunaona ya kwamba yale matumaini ambayo tuko naye kuhusu maendeleo ni kama haitaafikiwa kwa sababu ya mizozo. Nkatho cia mwanya kugwatanira na bautwi kiri nteto cietu cia ruthaa 7, ngakwenderera ntuku injega, mbita Maureen Kinya.